Hello, rimchaksoa sakantikon da·alna angni gitalgipa video-na. Indakemna da·alba noko kam bang·taia, chingni nokode mamung saloba kam bon·changjawa, indakemna da·alde mamang gue ra·na re·baengana, gue paletenga. Dakemingna chingde bilsi rikgitan chingde March jaosa gueko paleta, bibaleming da·oba gital nabaengaha, indiba gitcham guekode paletkuja, indakemna da·osa paletna am·enga. Mamamangan ra·enga, chingde Banggalrangchide paletja, indakemna an·tang mandechin paletenga, joljol niangna. Gue bepari. Ai, gue akengaha. Dake gue akengjok ua. Ia gue pang gimiknikon gue akenok. De da·alde malamal tangkan tangka ong·genok mama, da·alde tangka donanggenok binade. Pocket koros man·taigen chingaba. Man·jani dongja. Gimiknan on·a, gongsa gonggni ong·jokode sualaia gimik bi·sanan. Uchiba dadakenga. Je nikna man·gen dake gue akemingna mitamkode tom·batoka, mitamde donga, baganchin dongenga. Guekora late pale palemingna da·ode guerangan bon·angengaha, indiming unchi sasan, dakeming uchiba donga, tom·na nangenga. China am·engaha, iabo janggi galengaha. Do·o saemingna, do·o saani somoi sokbaenga, do·o sitokenga, na·songchiba mairokom comment ka·e aganatbo. Dakeming dake sera bera gue bite ga·akaha de. Kolamgenok gimikan. Tangkasa erangba chona chona ong·ba tangkasaba. Chingni gue bang·gija man·a. Guerangba gimikan packing ong·aha, da·ode mama tangka on·angna ready ka·e dongengaha, mahajonrang tangka hisapengaha. Chingni okrap oktep gue. Auto aganetaha, da·ode auto gate ra·angenok gueko. Na awetjok, miksejok, mamaba awe mikse re·baa, da·ode payment donangengjokna. Mahajonrang. Poisa. Amie poisa ekdom dala ho. Bang·e, bang·e. Gueni tangka. Tangka bang·ahana, ede. Gueni tangka. Gen gue bagan ka·bo unode tangka man·gen, je tangka man·aha. ICDS-ni gita bi·sarangna cha·ani on·engana, Cerelac on·engana, chingaba dingme sari seng·a, uchi nono donga. Gimna chinga ra·na ang·genok. Joljol mikkangchiba bi·sarang donga, re·angengaha. Imingna. Jinma re·angengjok, mikkangchiba manderang re·angengaha. Plastic ra·pile re·angengjok. Man·eama man·ejawajokonma. Ai normal. Ia height togiparang dongana. Na je. Pian neng sungata. Man·bajok. Hai, re·romnajok hai. Cha·jok, man·bajok. Man·bajok, jaltar nok sokjok. Re·angenok. Nokchi sokangeming ding·ate re·angenok. Bye bye. Bye bye, Pihan. Bye bye. Chingde abimangni noko mixture cha·na am·engana, mixture ka·etna am·engana, chingde cha ringja. Dakemingna ia Nomolang. Ede Nomol, ede booking cha·jok. Booking cha·jok ede. Nomol donga. Ingmingna ajong ichi mosla natetengana. Mai bijakko songna am·engasei. Be·en. Hai, joljol niangbo chini mixture cha·ako. Abi. Da·o chinga mix cha·na, uo packet-ko chidenga. Packet-ko chitengaha, chingaba. Iko kano, ikoba. Da·alsan na·song nikchenggen anga noksilni noko, abimangni noko da·alsan roramna re·baenga, indiba anga somoi man·gen. Angade bini vlog-ode first ne. Ian first time. Ian first time. Ajong, ajongde, ha? Ajongde, iba man·jok bakonen. Iaba iba man·jok, gomba iba man·jok bakonen. Dakemona somoi man·jani a·selo re·bana man·ja, ian joljol mixture cha·atgenok chinga. Chinga bon moslako sikataha, Nomol. Aide, cheers. Ana songba cha·nombo.